Osa mwtaino kitingwi rangchakni goina ganthi offer ni mari kokthumni bisingtwi saklaikha Swarna Kamal Jewellers ni adongsong. Rangchakni kanmanwi jotoni bwkhakno kha sotono. Bwrwirokni bagwi jotoni slai khachuksa kanmung wngkha rangchakni goina ganthi. Bwskango Osa ter, obo bai baksano rangchakni kanmungbo offer rinani hwnwi saklaikha Swarna Kamal Jewellers. Dal bidal rangchakni goina ganthi tei diamond ni kanmungrokbo offer rijaknani bwskang 11 October ni simi 21st October jora hwnwi koktwma thumnairokni bisingtwi saklaikha Swarna Kamal Jewellers ni adongsong. Puila no taklai Osa terni chwng Tipra hasteni joto lukurokno no ani khulumma tei hamjakma yapharo. Taklaini Swarno Sharad Porbo o norokni bagwi kwbangma offer twi phaijak. Amo chengnai phainai 11th October ni simi 21st October jora. Tei oro nong bagwi kwbangma offer tongnai. Amo wngkha 25% discount tongnai gold ni making charge o norokni bagwi. 100% discount tongnai diamond ni jewellery making charge o. Amoni yagulo tongnai mega lucky draw. Je jaga norok mannai 400 grams rangchakni jewellery o. Tei bo mannai daily mega lucky draw yagulo tei lucky draw tongnai kaitham home appliances bo. Je pai phainai chini o showroom o borokni bagwi gift hampers bo assured tongo. Haini bagwi jotono no lamsogo phaidi norok, nong chwng jotono no lamsogo o Osa mwtaini tero tei bwswk sa sakhe chwng bai palai laina bagwi. Belai kheno hambai. শারদীয়ার জন্য ত্রিপুরাবাসীর জন্য কিছু উপহার এবং কিছু ছাড় নিয়ে আসে। এবছরও শারদ অর্ঘ্য। শারদ অর্ঘ্য শুরু হবে 11ই অক্টোবর থেকে, চলবে 21শে অক্টোবর পর্যন্ত। এই দীর্ঘ সময়ে স্বর্ণকমল ত্রিপুরাবাসীর জন্য নির্দিষ্ট কিছু ছাড় এবং উপহার নিয়ে এসেছে তাদের সাধ্যমতো। যেমন লাকি ড্রতে প্রতিদিন তিনটি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস রয়েছে, তিনজন করে পাবেন। মেগা লাকি ড্রতে 40 গ্রাম সোনার গয়না রয়েছে, 40 গ্রাম সোনার গয়না চারজন পাবেন। এছাড়া 25% ডিসকাউন্ট রয়েছে সোনার গয়নার মজুরি। আমি এই ক্ষেত্রে আমার এক সাংবাদিক বন্ধু খানিকক্ষণ আগে একটি কথা জিজ্ঞাসা করছিলেন যে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে স্বর্ণ ব্যবসায়ীরা অনেকেই প্রতি গ্রামে একটি নির্দিষ্ট মূল্যের টাকা ধার্য করে দিয়েছেন, যে টাকাটি ছাড় আছে। সেক্ষেত্রে আপনারা যখন 25% ছাড় দিচ্ছেন, তাতে গ্রাহকদের কি লাভ হবে? আমি এই বিষয়টিকে আরও পরিষ্কার করে আপনাদের জানাই। ধরুন আপনি 1000 টাকার একটি গয়না কিনেছেন, তাতে যদি 1 গ্রাম সোনা কেনেন, তাহলে সেখানে আপনি 200 টাকা ছাড় পাচ্ছেন, কিংবা 225 টাকা ছাড় পাচ্ছেন, কিংবা যাই হোক একটা টাকা ছাড় পাচ্ছেন। আর আমরা যখন 25% ডিসকাউন্ট দিচ্ছি, তখন ওই 1000 টাকাতেই আপনি 250 টাকা ছাড় পাচ্ছেন। সেক্ষেত্রেও আমরা সর্বাধিক ছাড়ের ব্যবস্থা করেছি সোনার গয়নার মজুরি। এছাড়া হীরের গয়নার মজুরিতে আপনাকে কোনো রকমের টাকা দিতে হবে না, অর্থাৎ 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে। সঙ্গে আমাদের হীরের নতুন কালেকশন এবং আমাদের দুর্গাপুজো উপলক্ষে আমরা যে নতুন কালেকশন, দুর্গা কালেকশন নিয়ে এসেছি, সেই সম্পর্কে বিস্তারিত আমাদের জানাবেন আমাদের স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের কর্ণধার গোপাল চন্দ্র নাগ মহাশয় এবং তার সুযোগ্য পুত্র জয় নাগ এবং দিবাকর নাগ। আমাদের এই অফারের সাথে প্রতিটি কেনাকাটায় আপনারা গোল্ড কয়েন পাবেন, সেটা নির্দিষ্ট 12 গ্রামের ঊর্ধ্বে সোনার গয়নায় এবং 30,000 টাকার ঊর্ধ্বে হীরের গয়না কেনাকাটা। এছাড়া যারা আসবেন হাসি মুখে, তাদের সাথে আমাদের যে বন্ধুত্ব, আত্মীয়তা সম্পর্ক, সেই সম্পর্ক বজায় রেখে আমরা প্রতিটি কেনাকাটায় নির্দিষ্টভাবে আমরা কিছু উপহার দেব। এই পুরো উপহার কিংবা ছাড় শুধুমাত্র আমাদের সাধ্যমতো, আমরা যতখানি পেরেছি আমাদের স্বর্ণশিল্প ব্যবসার মধ্যে সবার সাথে আনন্দ বিনিময় করে শারদ উৎসবকে একসাথে মিলিয়ে নেওয়ার জন্য এইটুকুনি ছাড় এবং উপহার সবাইকে আমরা হাতে তুলে দিচ্ছি। সকল ত্রিপুরাবাসীকে আবারও আগাম শারদীয়ার শুভেচ্ছা। আপনারা সকলে ভালো থাকবেন, আনন্দমুখর থাকবেন, শারদ উৎসব পালন করবেন। Swarna Kamal ni wngwi joto Tripura ni lukurokno Osa mwtaini bagwi ani khani chibai tai kha kaham yapharo. Swarna Kamal Sharad Orgho ni offer chengsajaknai 11 October ni simi 21st October jora. O Osa mwtaini offer o norok kwbangma podre pod sokat tei discounts rokbo manwi mannai. Joto manwi paithani o norok rangchakni puisa tei 100% kanmani yok o tei discount ni making charge o norok uki mannai. Khulumkha, o Osa mwtaini jorao norok jotoni nok nukhungono kaham kwrwng, tongthok chathok tei chwngsacha wngwi tongthok. Omo hai jora kahamni jorao Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha norokni bagwi kaisa kaham offer. Oro jagao norok manai rangchakni bainao 25% khe khaiklaimung tei mega lucky draw o tongnai 40 gram ni rangchakni kanmani. Hwnkhe daily lucky draw khe tongnai kaitham home appliance. Tei oro jagao kwcham rangchakni manwino swlaiwi norok hallmark gwnang kwtal rangchakni manwi mananibo sep manai. O mandano rwgwi norok jotono no borokno ang kha bai khobo. Hwnkhe o Osa mwtaini jora norok jotoni bagwino chwngsacha tei tongthotok wngwi tongthung. Hambai. Hambai.